May don finally come back after the kpai of her son, Kambili. My correct, correct people dem, May don finally come back o, and she don finally also speak after the kpai of her son, Kambili. My correct, correct people dem, no be small thing o. This single picture speaks volume. Just looking at the faces, oh my God. Their faces carry different, different, different expressions of pain. See her second son. If you see him face, oh my God. Oh my God, if you see the pain wey dey written on the face of this young boy, OMG. Oh yo, oh yo, oh yo, oh yo. The pain wey dey written all over his face, you go know say, kai, the person wey cause am this pain na enemy wey dey within. Someone he once loved. Because everly, everybody know now, that one no be story now. That one no be story. We know say if to say Judy bin no enter this family, that boy for no kpai. We know say if to say you bin handle this matter well from the beginning, that he for no kpai now. No now. Kambili for no kpai. To say you all handle this matter well. No be Mercy Johnson so. E rain here o, rain here o, rain here o. Mercy Johnson collect person husband. Kpa, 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 kpa. Mercy Johnson no cough. The husband no cough. Today now, shebi na the marriage wey everybody don dey say, hey, hey, hey. Okay, what of even Churchill and Rosie? Their own man rain here like say war wan end. But because of say they no dey come out, you know, to come say they wan bring Tonto Dike down or whatever, the drama no dey every day, every day like that for people face. Abi na Mercy Aigbe? Tell me, since wey this Mercy Aigbe matter come outside, una don see Mercy for one day come out come insult the man first wife? No now. No. Or come dey do some kind controversial thing. They just face their front, just living their life. And they're not trying to, like, make it obvious that they are peppering anybody, even though sometimes we, the media people, will try to read one or two into it. But yeah, everybody go face in front later. But my correct, correct people dem, Yul no try. E no try. I say e hard to defend Yul o. E hard o to defend Yul and Judy. E hard. Shebi I go Yul comment section today. Even men sef dey give am woto woto. You know say when this thing start, they be like, "Ah, polygamy is legal in Africa." Some people no see am like anything. But now, im fellow men dey give am woto woto. Go Yul comment section. Me fellow men o. Screw, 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 screw. No read women comments because woto woto dey from the beginning from women. Just dey read the men comment. Make you check something first. My correct, correct people dem. Even the innocent smile from the younger boy face, it speaks volume. I say this picture bring tears to my eyes. I no go lie una. The innocent face of the small boy that doesn't really understand fully what is happening speaks volume. Then May herself, oh my God, oh my God, oh my God. It is well with you. It is well with you, May. It is well with you. It is well with you. Oh, this kind pain fit drive person into depression. Person wey already dey feel pain wey the whole world stand up for, come even come dey feel a higher pain wey senior the one wey be dey already dey feel. It is not easy at all. God will preserve you and your children. Ah, e no go bring them any trauma by God's grace. E no go bring. Rather, e go backfire to Yul himself and him so-called Judy. My correct, correct people dem, it is well with May and her family. It is well. God wey know how to heal pain, time wey know how to heal pain, go heal this pain wey May and her children dey feel. God and time go heal this pain. Amen. All right, so my correct, correct people dem, May has spoken. So make I read wetin she write for una. Words are not enough to express our gratitude to you all in all of these ordeals. We believe that this immeasurable loss is heaven's gain. When you lose a husband, you are called a widow. You lose a wife, a widower. You lose a father, fatherless. You lose a mother, motherless. You lose both parents, an orphan. You lose a sibling, forgotten mourner. Other than void more, which means against a neutral order. I cannot find an English word for losing a child. I do not think there's any kpai as intense and painful as losing one's child. We are still in unexpressible grief. However, I want you all to know that we are fine by God's special grace. Indeed, the uncertainty of tomorrow remains a mystery, and some occurrences are unforgettable, but we just have to find a way to live with them, no matter how painful and difficult they are. The incredible love and support from you all, my family, friends, and well-wishers all around the globe through various means are unimaginable and unconditionally. In recent times, we have experienced the most devastating and traumatic circumstances of life, but your prayers have kept us going. My friends and family have been a great pillar and helped me through the process in the most amazing ways. All the brands I represent have been kind and patient. Life left me in a stage of resigning myself to fate with a meaningless and overwhelming feeling. But you, my amazing fans, stood by me even in my absence. This love is God's grace and can only be described as both the wonder and awe of serendipity. We truly appreciate and cannot thank you all enough, and sincerely hope that everything sums up into enabling us stand the tragic loss and panic. We only have God's blessings to offer in return and pray that affliction will never rise in your homes in Jesus' name. Amen. Oh, amen. It is impossible to forget a child, so he will always remain the second of my four adorable children. Continue to rest in the bosom of the Almighty, my sweet angel Kambili Chukwu, until we meet again. It is well with you, Queen May. May God console you and your family. It is not easy. It is not easy. But God will definitely console you. Amen. And affliction will definitely never ever rise again in your family. And anybody wey dey watch this video, you will never bury your child. God forbid. In Jesus' name, amen. All right, so una thank you so super much for watching. Una stay beautiful.